Gobbannita ajjinno jiro hafanfarsannoha mussinnanna baincho assoote gargarate wo'munku halammetenni sharrama hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimmahu Aantichu Pirezidaante Kalaa Beyyene Baraasihu huwachishi. Sidaamu Qoqqowi deerrinni tonaasettikki yannara tsere mussinnu barri ayyaana ayirrinsoonni. Hamelmaal Nuguseti tittiro qixxeessitinno. Kalqete deerrinni lemiikki yannara, gobboomu deerrinni tonaa honsikkinna qoqqowu deerrinni 17tikki yannara ayirrinsanni mussinnu barri ayyaana qoqqowu zoonnatenna woraddate loosu sooreeyyenna ogeeyye, amma'note annuwi, gobbate geerrinna woshshatto assinoonninsari afantannowa mussinnu gutu diinankeeti, halamme sharramo yaanno adawarshu qaalinni ayirrinsoonni. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Aantichu Pirezidaantichi Kalaa Beyyene Baraasihu mussinnunna bainchu assooti gobbate jiro aana calla ikkikkinni tenne jaddora beeqqino annano ayirrinye hunannoha ikkasi xawisino. Bainchu assootira taaltino qaafo adhate qixxaamboonniha ikkasinnino wo'munku qoropha hasiissannono yino. Noonketa kalaqamu jironna mannuyita wolqa horonsi'ne ka'neentinni jiraameette gobbanna jiraameette daga kalaqate injo heedheenna gobbanke badheegge hadhannokki gede tenne elto horonsi'ne ka'neentinni lateho qarqara assate, buxima ba'ino qarqara assate, heewisamaho qarqara assate, gobbate lophorano jawa qeecha fulawo qarqara assate dandiineemmo. Gobbate deerrinni amandoonniti asalunni fulle donu widira reekkamate mixo gafa gansiisate anganke afantanno jiro garunni horonsi'ra hasiissannotano Aantichu Pirezidaantichi duure qaagiissino. Techo qaalenke haaroonsino, qarqarinkera ikkawore murci'ne sharrammo. Sharramate dhukanke mooraworenna badhe qolawore tiyyi'no. Hakka woyte qoqqowinke keeraawinoha ikkawo. Gobbankera amandoommoti asaluyi fulle ka'neentinni cibbu widira, donu widira yine ka'neentinni amandoommoti jawa mixonke hoolaari nookkiha jeeffaataati ikkitawo. Akatisenni kalqoomunnita ikkitino baciragaame mussinnu miico gargarate seerunni irkisamatenni Federaalete amanyootunna tsere mussinnu komishiine lallawu kiiro 269 53 maarote diri garinni tsere mussinnu komite tantano uurrinsoonnita xawissinoti qoqqowu amanyootunna tsere mussinnu komishiine komishiineritte Zelaalem Lemmiti, xaa geeshshano tenne komitenni 54 miiliyoone aliidi dagate woxe qolsiisa dandiinoonnita huwachishshino. Konni loosinnino qoqqowu deerrinni uurrinsoonniti tsere mussinnu komite haammata hafanfartinota mootimmatenna dagate woxe qolsiisa dandiitinno. Qolsiissinno woxi giddonni hananfunkunni hanaffe 54 miiliyoone 506 birra 713 9 birra qolsiisa dandiitinno. Konne callano ikkikkinni amanyootunna tsere mussinnu komishiineno tantanantunkunni 2012 maarote dirinni hanaffe 3 diri geeshsha wiinamu gargarooshshinni calla amanyootu harunso ofiserenna amanyootu tsere mussinnu komishiine wiinamu gargarooshshi calla gatissinno woxe la'nummoha ikkiha ikkiro 112 miiliyoone 549 birra 693 bixxille 43 birra gatisa dandiitinno. Barraho ayyaanu beeqqaano mereerinni hedonsa uytinori xawissanni, mussinnanna baincho assoote halamme gargarate assinanni sharrora meessi qeecha fula hasiissannotano kultino. Konne cubbo loosaahu wonjalahono, cubbohono, qoleno Maganu Mangiste hoogateno agadhineemmo ga'a heeshshono hoogate ledo tayayaziwa ikkino daafira hajankeeti yine ka'ne loonsummoha ikkiha ikkiro danchaho. Tini kuni gambooshshi lowo geeshsha danchaho. Macciishshaahura, huwataahura, halaafinnatu macciishshamaosi mannira gobba alba qole fushshate lowo geeshsha hasiissawa madirakeetina. Dagate gedeno konne mussinna baincho assoote ciiggishate jireenyano abbate hoolaankeri nookki daafira konni garinni ha'nummoro danchu gari jeefisa dandiineemmo, halammeemmo yitaati nooehu. Konni gari qorophinummoro qorophine dagankera daga uyiteyonke yawo yawonke fula hasiissanno garinni fula hasiissannota leellishannoreeti yee kayisateeti baxeemmohu.